Hari ini aku mau buka ini mainan yang terbaru. Ini dibeli di Alfa banyak karena gratis loh. Gratis mainannya di dalamnya. Teman-teman, kita buka. Yuk. Ini dia teman. Wow. Pokemon. Coba lihat. Ada ini Pokemon. Tapi ada satu lagi teman. Namanya ini. Ini senjatanya teman. Yuk kita buka yuk. Aduh. Ini dia. Kita buka Pokemonnya. Buka Pokemonnya. Susah. Buka. Nih dia. Tapi ini ada ininya loh. Ini dia ada lainnya. Ini dia teman-teman. Bagus kan? Nih. Bagus. Tinggal ininya. Pokemon. Pokemon. Oh, ini fruit teman. Kirain teh ini teman-teman buat masukin ya teman-teman. Nah, ini buat sendoknya teman-teman. Coklatnya teman-teman. Apa itu? Itu ada apa? Ada coklatnya teman-teman. Kita buka yuk. Ini Wow. dia. Wow. Mantap. Ya kan teman-teman. Kita langsung makan yuk teman-teman. Kita cobain. Enak banget teman-teman. Coba bunyinya. Teman-teman, bunyi banget teman-teman. Ini peruitnya teman-teman. Ini nggak di endorse ya. Ini beli sendiri teman, gratis loh, nggak pakai uang.